Hola a todos, ¿cómo están? Bienvenidos una vez más al canal. Yo soy Naomi y hoy estamos inaugurando un segmento nuevo de cocina aquí en el canal. Más adelante o en la intro que vamos a correr, ustedes van a ver el nombre del segmento que le vamos a poner. Pero aquí en este segmento vamos a estar haciendo comida típica dominicana y también vamos a estar haciendo otros tipos de comida que se vayan presentando en el camino. Vamos a dar tips de cocina y todo eso. Cabe destacar que yo no soy una experta en la cocina y que cada quien tiene su forma de hacer las cosas. Hay quienes tienen más conocimientos que otros, hay quienes tienen un sazón aquí, uno por allá. Cada maestro tiene su librito. Pero yo les voy a mostrar aquí la forma en la que lo hago yo a mi manera y como le gusta el sazón a mi familia aquí en la casa. Ya no voy a hacer esta intro al segmento más larga y vamos a pasar directamente a ver qué vamos a cocinar hoy y con los ingredientes. Bien, para los ingredientes vamos a estar utilizando primeramente 3 granos de ajo, 3 dientes de ajo, los cuales yo los majé aquí. Mírenlos ahí donde están ya previamente majados. Si van a hacer mayor cantidad de arroz, le pueden poner 1 o 2 dientes de ajo más. Vamos a estar utilizando sazón líquido. De este vamos a estar aplicando solamente un chorrito, una pequeña cantidad. También vamos a necesitar aceite. Este lo vamos a poner al gusto para sofreír los sazones antes de echar el arroz. Vamos a estar utilizando también sazón en polvo, una lata de guandules verdes. Vamos a estar utilizando también una lata de leche de coco. Previamente ya piqué aquí un tomatito y medio, un tomatito Barceló y medio. Esto también va a depender de la cantidad de arroz, pero como a nosotros aquí nos gusta mucho el sabor del tomate con los moros, por eso trituré o piqué un tomatito Barceló y medio. También piqué en cuadritos media cebolla blanca. Si eres de las personas que no te gusta verle la cebolla a la comida, puedes triturarla aquí en el moltero o pilón, como sea que le llamen. Pueden triturarlo aquí junto con el ajo para que no se le vea, pero como a nosotros nos gusta la cebolla entera, pues simplemente se la piqué en cuadritos aparte. También voy a estar utilizando una cucharada de salsa de tomate. No es mucha la cantidad, es solamente para darle un poquito de color al moro. Voy a estar usando también un caldo de pollo, un poco de cilantrico y voy a estar utilizando 2 tazas de arroz, que es siempre la medida que utilizamos aquí en la casa. Vamos a pasar ahora directamente a la preparación. Lo primero que tenemos que hacer es poner la olla a precalentar un momentito antes de echar el aceite para que así se tarde menos en calentarse el aceite. Luego, para echar el aceite, si no sabes medirlo, ya yo sé medirlo al ojo por ciento porque siempre sé la cantidad de aceite que tengo que utilizar, pero si no sabes medirlo, puedes ayudarte de tu cucharón y cuando veas ya la cantidad que te interesa, a mí me interesa solamente esta pequeña cantidad, lo echo en la sartén para que se caliente. Esto lo estamos haciendo a fuego medio para que cuando nosotros vayamos a añadir los demás ingredientes no se nos quemen demasiado rápido. Lo siguiente que voy a añadir ahora va a ser la cebolla que piqué en trocitos y la voy a sofreír hasta que empiece a dorarse. Ahí mismo añadimos también el ajo triturado. Ya que el ajo se ve dorado, así como ustedes lo pueden apreciar ahí en el caldero, vamos a añadir un chorrito de sazón líquido. De paso añadimos la salsa de tomate para que se cocine. Ya con la salsa de tomate, como ustedes la ven ahí, ustedes pueden más o menos ya determinar de qué color va a quedar su moro. Vamos a añadir las verduras y también añadimos el tomate picado.
Se ve un poquito seco porque yo solamente le pongo un poquito de aceite al arroz. No me gusta la comida muy sobrecargada de aceite. Además, ya el tomate va a empezar a botar su hidratación natural y eso va a hacer que los sazones pues se integren mucho mejor. Le vamos a añadir ahora la lata de guandules. Yo le saqué el agua a los guandules, casi todo el agua, solamente le dejé un poquito porque no me gusta cocinar con el agua que traen las conservas enlatadas. No me gusta cocinar con esa agua, me gusta mejor ponerle mi agua del botellón. De paso le voy a añadir también un poquito de sazón en polvo y lo voy a integrar con los guandules. Todo esto es antes de añadirle la leche de coco, que es lo que viene a continuación. Ya que está hirviendo, como ustedes pueden ver ahí, eso quiere decir que todos los sazones del tomate y las verduras están ya botando sus propiedades. Ahora les vamos a añadir la leche de coco, que es esta. Pero yo no le voy a añadir la lata completa para que no me quede muy pastoso el arroz. Le voy a añadir solamente la mitad de la lata. Que el moro tenga el sabor a coco delicioso, pero que no quede sobrecargado ni pastoso el arroz. Y paso a revolver. Miren ahí el color que tiene. Y lo voy a dejar, antes de añadirle el agua del arroz, voy a dejar que esto se cocine por lo menos 5 minutos, tapado con el mismo fuego medio, antes de añadirle el agua del arroz. Ya pasaron por lo menos 2 minutos, ustedes pueden ver ahí que está hirviendo. Eso quiere decir que ya todo está integrado dentro del guiso. Entonces ahora vamos a pasar a colocar el agua del arroz. El agua del arroz es algo que yo no lo mido, sino más bien que yo le echo la cantidad que estoy acostumbrada con la medida de arroz que tengo aquí. Ahora yo voy a pasar a sacar estas verduras que ya cumplieron su función, y aquí no les gusta el arroz con verdura. Hay gente que se la come, pero aquí no nos gusta mucho, así que yo con un tenedor procedo a sacar la verdura porque ya botó todas las propiedades y todo el sabor. Se las saco todas para que cuando se sirva el moro solamente se vea el rojito del tomate y los granos del guandul. Entonces ahora yo voy a tapar hasta que el agua esté hirviendo. Cuando el agua hierva la vamos a probar a ver si está bien de sal y de sabor, y luego entonces vamos a añadir el arroz. Y ya que está bien de sal, añadimos el arroz. Todo esto es a fuego medio, dejamos que se seque y cuando se seca entonces procedemos a tapar. Como ustedes pueden ver ahí, ya el arroz está seco. Miren el color que tiene. Espero que lo puedan apreciar bien. Déjenme bajar un poco la luz. Ahí pueden apreciar bien el color que tiene. Chulísimo. Entonces, ya que tenemos todo bien unidito en el centro, lo que hacemos es que lo ponemos en fuego bien bajito, lo tapamos y lo dejamos cocinar por 20 minutos. Y volvemos después para voltearlo y darle unos cuantos minutos más. Señores, aquí está el moro, ya lo tenemos listo, lo vamos a destapar para que ustedes vean cómo quedó. Ven ahí cómo quedó. El color que tiene y todo. Bastante suave, ¿verdad? Entonces lo que voy a hacer ahora es que voy a presentarlo en un plato con los acompañamientos que preparé y regreso en un momentito para entonces probar a ver cómo quedó. Y este es el resultado. Miren ahí cómo quedó el moro. Ya yo les mostré un acercamiento, pero déjenme lucírmela por favor. Déjenme y les cuento que yo no comía moro de guandules para nada. Yo no como guandules guisado, para más decirle. Pero como me lo pidieron aquí en la casa, fue algo a petición popular.
y tuve que ponerme a experimentar, y yo, como toda narcisista culinaria que soy, me enamoré de mi propia comida y ahora es uno de mis platos favoritos hecho por mí, por mi persona. Así que yo sé que está bueno, gracias, pero lo voy a probar para que ustedes más o menos vean mi propia reacción con mi propia comida. Gracias, miren ahí cómo se ve. Yo lo que hice fue que lo acompañé antes de probar con unas pechugas guisadas y también le puse vegetales hervidos con un guineo maduro. Entonces está buenísimo, buenísimo. Si ustedes quieren aprender a hacer estos acompañamientos, denle like a este video y díganmelo aquí abajo en los comentarios. Y ya me voy a tener que despedir de ustedes porque este hermoso plato de comida tiene que ser depositado aquí. Así que ya ustedes saben, para mí siempre un placer estar con ustedes. Díganme si les gustó este video y nada, nos vemos en la próxima. Bye bye.